Oras madihita sa luhut na didia pehita maringanan di baga sa tikyon. Sa dati kinaringkat dihita amang do dainang na hinahulungan di baga sa Yesus Kristus. Ikinaringkat buhita musik pajuppa ima di persejarah sikola sabat marhata batak. Persejarah ta di baga sa tikyon ima di sabat patuluhon namar judul marsinodang di bagasan hagulap. Ay siya pilon dihita di bagasa sa tikyon nienet mesian Yohanes 12 ayat 35. Dungi didok Jesus matu nasida sa tokenari nama panodangi di hamu mardalan mahamu bisa dihamu dope panodangi asa unang ditahopi na holomi hamu Ianggo na maldalad dinahulom dang dibotoy manang dopa dia ibana law. Adorang so tatarusot tu pasajarata matang yang mahitap. Alay Tuhan Jehovah itikyo Tuhan yang Roman marsiajar tujulum marhiti persiajaran sikola sabat. Sayang dia ma Tuhan na parsiajari hami sa tikyon. Nabuhi mangguguy hami Tuhan. Maraloho sibulis maralohon akan najat na dipertibyo Tuhan sabuhi hami Tuhan pasidohot di haraja surgo nang pinaradem Tuhan. Amin. Molo di pangukapon di gobar homma songon naga sibulisi nalau mangaropuhi bangso ni debata oleh gobar hom naga oma nabalga inatang nabalga asabuin na mga ropuhi bangso ni debata jala igobar homo si songos sa daulok basi doko sa songos sa daulok alam ulu ulok asabuin marhite akal busuk na akal busuk ni sibudison songon akal busuk ni ulok ima nabuy gay manigay bangsoy damang dainang alay di nama mga dopyon gudang do na poso ni debata o manalas persejarah tadi bagasa sa minggu gudang do na poso ni debata masih hoho tu hatana nang pigobar songon naga di gobar homusekan songon ulok na gudang akal busuk na gudang akal na ale gudang do na masih hoho tu hatani debata jala porsea di bahini amang inang sibolis mamusek akal busuk na baru laho manegay pangsoy iban sibolis musek akal busuk na baru dia akal busuk na baru pasajarota di bakasa sa minggu di pasajaran na perjolo di pasajaran hari minggu do setarus na irokon maruding akal busuk ni sibolis molo marudingon om mana subuh taulahos sadik kosna buasa di dok Jesus disi tohodo Jesus mula ni hati goran dohot si surat hati goran debatado sudah haroro ni hati goran amang dainang di pasiraton di patolas tu hita debatado mula ni hati goran dohot surat ni hati goran jala debatado haroro ni hati goran nadong di tiyon suharto si tajah manginang dapat tangi-tangi sibolis ima haroro ni hajahaton nang akal na tabayan na pikirat ta bahan na ipotibyon ima ni ulahon ni sibolis gabus dohot pabalik-balik kon natikos di pasuhar-suhar molo sada inna debata dohonon ni sibolis danong 10 Maulu burjuin na sibulison di pasuar-suhar danong ikut jahat om mani pamasa sibulis takas do di boto sibulisi ia bibeli margogo nalau patubuhon bibel nalau patubuhon porseon jala manilik akal busuk ni sibulis di pagol hasdo di papatar do di bibeli di si akal busuk ni sibulis jala hata debata
natikos jala hata debata natikos makana debata mamakai hata di dokon nani dok ni suratiro iti kidi juni si bolis debata ay dokon debata nani dok ni natas suratiro unang marudi kita manginang tabuka bibel natas surat di bibel imatai hutu aledang mati akal si bolis dang mati akal di bahed do sonang terpurung bangsoy asa unang dijaha bibeli pamahibakna terpurung do si bolis di bahed terpurung do si bolis akan manisi asaha asuang dibaca atas surati jalan seorang terpurung bangsoy asunang dijaha bibeli unang dibuka atas surati dia maruding mawan jolma sonalo penamasa imarudik komeh toy mak jolma rubi omma bahasa ni jolma jadi kyo namangina lupa satu hita ikko bukota do atas surati ido maben jolma dausia debata pasajarat tamsek dari berikutna hari Senin akagopul namar gogo si tutu si pasingot ni apostel Paulus imanalaho mapaturehon bangsoy dinalaho mengadopi akananeng masa di ari masukut si pasingot ne jala ikko Roma akagopul tung marhagogoon jala dang mar asiniroha nalau pasudahon bangsoy mana pinasingo ni jala buwa-buwa na binahan ni apostel Paulus tu hita manusia mau buka buku na surat ni apostel Paulus na ikorodo gupul na marhagogoon jala dang mar asiniroha di nalau pasudahon bangsoy si pasingo ni si Paulus asa tung dilado ti bangsoy nasa patik ni debata asa unang ganggu alani akal busuk ni si burisi amang dainang di dia pita maringana sa tikyon ikom marhirehu bibel do amang dainang gudang do sonar akal busuk ni si buris nalang mo kita daw siya debata amang ina sonari tabuka bibel ta persiajar sekolah sahabat nah dia rututu akal busuk ni si bulis nalam manegay ha porsion ni hita manusia persiajaran satorusna diramoti hatan ni dibata bibel mau tabuka bibel amang inangarong di jebta bibel didoko ima hatan dibata jala marhite hatan dibata dipatudu haluan ni akajolma jala patuduhon dala tuhanguluan takas doi dipatudu bibeli holong ni debata natung masai balga soari taboto taringot tu haluan yang goso sian bibel taringot tu hatu tubuh ni debata parangulun pangajarion nang nguluni Kristus yang goso sian bibel sian hatani padita sian hatani si tua sian hatani si emolo hatani padita nabodo labbal buku alai molo tohoro hita nakala Kristen iku bukot to masulat sia surat taruh pada song surat cinta na julu molo na nasing do manura surat cinta sian halek tatu hita nang toho surat cinta kan ni ikon nasian alik tay do makirim surat itu angur mata anggur amanginang deson ala holongat tadu Yesus jala holong ruani Yesus tita iba mas surat cinta bibel jala tabo to hangulan ni Yesus pangajarion jala songod dia do pangalahon ni Yesus tabo to mas bibel yang goso to hari bibel si dia dabo sudah hasil tongan natung mas saya perlu ikut dipatolhas diajarhon jala diodolhon di bagasan bibel
si bibeli masude hasit tongani taboto unang san hatan jolma siani iko taalo ma akka ula nalau manigay bibelo na manginang buhado na bayan na nang tapas siya jari buhado si Bulis nalo manigay hita majaha bibelo talumobi tujol mana madok makaholongi debata makaholongi bibel alay dang marperhon hasitongan mga perhon hasitongan ni dang diulahon walan hata walau sarami dokon isong borong walan ha walakata unang walakata manina pasajaran na sa tolos na didokon pangarimangion ni manisay na holang siyan bibel omma to di perbadia markadejo di pikirat tikos alay dang hiado preta bigi di pareso pikiran ni jolma moloro tu garija rotu sada pertanyaan dakah di pareso amangina da manang na wahai sini pikiran ni isi ni utuk kita dakah di pareso alay di bagasa pikiran ni sada jolma do markadejo tong sibulis markadejo to di perbadia markadejo tong sibulis di baheni jadi taringok jago ni pikiran jadi hasit tonganon dan taringok jago ni pikiran namangina jago ni pangrimangio daw jago ni utukutuk daw hasit tonga dang tu si batas namangina dan ukuran na sada kalbus ni sibulis na paling jago sonarion mabekita porseto akana ni hatahon ni namalo naso dihatahon marhite to di pulbadia marhite dia me marhite labok ni hati marhite do seniroha masonari ni ban ni sibulis akal na to di pulbadia jaladang di walalhon sian hatan ni bibeli sian hatan ni natuninna dibuat sada bacaan dibuka sada si jahon nata surati aliran sa bibel dibuat dang di pasob bude bata hitam mardalan sadili seperti waktu suruh dah ngamangina cuma pangiramangion gabiasi kita sa bibel pasatu itamanginang dang pasobon na hita mardala sala katu suruh marhite bibelong mahita itu tugu marhite to di perbadia tabuka tabat tajaha pas seja bibel tabuka pas sejarah ta ipatongom mahita odo dalat tusuh marhite ha bibel tungi mana gabe tapuhuton dinalaho mangrimangi pati ni debata dang hata namalo naso si jaha surat dang si jaha nasitongi parporangon lao tu pikiran itauduti pas sejarata ada parporangon nadong parporangon dia me di somma Kristus do sibulis marporang marsigulo tu pikiran di joldo saunari tu dia na olata ido pilhata dang arong si paksa dang nai paksa sibulis dang nai paksa Kristus sonari dihita do aku ni na dia si pilih tamangina parporang ini sonari oma di pikirata saat tati hita di bagas jorong di bata di gereja ana tulahu bola taulahu do marangan lamota molo taulah do memuji di bata lamota jadi digohi ma pikiran di jolma dohot hagiot di pertibio namangina pikiran di jolma sonari badan na do di gereja ali pikiran na di ladang di ulau di dia sude mago pepo parbinotoan ni hasitongan dang alana nasodi boto bago pe parbinotoan ni akajolma sian hasitongan on dang nasodi boto ale paula sodi boto mol hatabata idokon hatabata na di pauto na di pauto na mangina jelas saudara bibel aja tak lerang tabuka toy ma patorangan padita una nga mangina nganaw saduk leleng nian songri puna dihita kuliah ni Kristen di padan nai baru pabaritaho Jesus di hatiuron di hagulaponon patorang doa manginai patorang
atung liling saduk liling karena poson di bata patorakon bawa dok burua aposon di bata sapetir huruk nalaba pasahaton mabaritaw sapetu hita sonarion Yesus do hatiro dinahagulap di palua hita sian asin ni rohan amangina di paubah hagogonna roh di hamamate ni Kristus tu hita di patol hasdo tu hita jali bibel na tati sonara mangenang jauh takas di patol hasu setong do adong na poson di bata di bagasan asidot holong na nalau pataraton hasit tongan sonari amang marhite YouTube na bek kamion di son na pararatto balitanuli rohame mangina siat bibeli nolarong suku-suku ni amang do day nang di pasejaranon na hurang takas taring tu pasejaranon buhama sibulis na wanegay pikraton boya mangisukun di kolom komentar manang na di nomor WhatsApp na dong di layar unang mabir hama manginang besus kuno muna tali makasitongan bibel bu pasatan itu ala amang do daina alay di balik ini sudah manginang ikotong do bacot ta bibel narong di hita asa bu hita masih nodang ditongani hagulap songon lagu ni halak batak lagu ni halak hula Kristen di pudini hagulapan romahali utongane ikuboy meta masih nodang di dia peta maringana martanya kita hali Tuhan jauh bade bata nami ngau pas sejarah kami Tuhan pas sejarah mamagi mo Tuhan boy manugu kami pagaraon ha porsion nami Tuhan manomu nomor harom di banu agijang lau mangalap kami jol mana porsea di hatam Tuhan tugu kami Tuhan, ajari kami Tuhan. Pasu-pasu sudah nama bagi YouTube Tuhan. Anggi ma lam garaha portion nami. Tujuh luan nelion asaram Maria kami Tuhan. Pai maharorom na paduali. Ibagasan gua anakmu Yesus. Nung matu mo ko pami pasatang yang namion. Amen.